Mga istorya liwat. Ibibidyo na liwat. Okay. Uncle Dante. Eh, mga istorya. Di ka nga nakilala kanina. Gusto makita ni Mami. Sige. Di ka nakilala kanina. Kilala naman ako, kuya. Nakilala ito. Di nakilala. Siya na. Oh, mga tolds. Oh, siya na, siya na. Tagay. Kuya, nakilala ka ni Kalay. Ano pa? Ano siya lang alaga sa da? Ano pa kami? Klaro. Bibi, bibi, bibi. Ano siya lang alaga? Kalay, Kalay. Kami upod-upod kami ni Kalay. Ay, tagay, kan kuan ini, kan ini ni, Jan, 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 Jan. Imo ini, ha? Uncle Dindo, Uncle Dindo. Ayaw na ba, Jan. Ano? Uncle Dindo. Tuba. Tuba ini, ha? Tuba. Makakainom ka ini, pagkapos. Kuya Jan, walang Heineken. Tuba, tuba. Tuba, tuba. Adi kan mangyo, adi kan mangyo. Ay, nala. Cute. Mano Tildo, Mano Tildo. Ay, na, ay, na kami. Ay, basta tuba. Kapaypay na, kapaypay. Sino nga? Mano Tildo, lukas na. Dakot bukod na. Di makilala ko. Kita nga ni. Ginpapabidyohan.